chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthwng. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthwng. Chini target 1600 thanai, hwnkhe abo YTF, hwnkhe TWF, hwnkhe Tipra, hwnkhe miliwi joto 1600 thanani chini target. Hwnkhe twrwk twrwk khe chini jara warriors rok phai tongo, tabuk thangnani bagwi. Hwnkhe borokno tini oroni hoite chwng nairwgwi rohornani bagwi phai sok phaimani oro station o. Hwnkhe kha khlaio chini warriors rok jotono tiyar wngwi no phaijak, oro tabuk phai tongo bubagra bo borokno tini nai rohornai, tei tokha bubagra bo sok phainai. Hwnkhe kha khlaio chwng khe khwna thanai, hwnkhe chwng flight bai thanani bagwi wngkha phaikha. Hwnkhe ang kha khlaio chini journey belai khe tongthoknai, hwnkhe tamni bagwi hinba taklai train bo bubagra maya gwnang ba kaham khai rikha jotoni bagwi no. Tei jamela bo kwrwi, bwrwi rokni bagwi kamra alada, chwla rokni alada, tei block wise tei bo kamra rokno bagwi rikha. Hwnkhe aboni bagwi mane khub comfortable wngnai. Hwnkhe Delhi o kisa kwchang kha. Hwnkhe aboni bagwi jara oro tini phainai rok di kutung bo twi thai khe ang saimano. Hwnkhe belai kheno tongthoknai chini Greater Tipraland ni bagwi. Hwnkhe aro to chwng thanai hwnkhe tai nini aro chwng Jantar Mantar simi ya, India Gate o bo chini TWF ni chini bwrwi motha ni hoite aro chwng chati soknai chini Greater Tipraland ni bagwi. Hwnkhe 6 tarik December o Supreme Court o chini hearing wngnani tongo. Abo wngkha nini CAA ni bagwi hearing wngnani kok tongo. Hwnkhe khe a dino bo bubagra Supreme Court o thangnai, hwnkhe chwngbo bini logi thangnani hinwi chwng kha thango. Hwnkhe khe taklaini chini Delhi je obhijan, omo belai kheno kaham wngnai. Ebong semani sai taklai tei juda, sudu juda simi ya, taklai chini je discipline ni bagwi je khe slamjakha, o mar khaino tongnai ebong taklai sobse bisi Delhi o jomoknai sema thaibo. Taklai thang tongnai rokno puilano bono jotono chini bubagrani sengkrak warrior borokno kha kaham yapharo. Hwnkhe jotono no discipline, hwnkhe okra chakra rokni kok khnaui thanani bagwi ang borokno koio, ebong Delhi o borokni bagwi tongthai jaga bo kaham khaijak kha. Hwnkhe jahate khe susto khai aro sogwinani bagwi jotono chaitokthung, kebo train bising rogo hoi hula ta khailaithung, kephek manwi rok kebo chanani tai chaitok laithung. Hwnkhe omono naio je borok kaham kwrwng khai sogwithung, chwng borokno tini je rokom nairwgwi oroni rohormani hai Delhi thangwi bo chwng borokno lamjagwi khana ang thangwi sogwinai, ebong borok 4 tarikho sogwi khe chwng Delhi o bo chwng borokno rail station o borokno chwng aro lam soknai. Abono. Tini koita rogo rwana rina o jaga? Oro chini departure time to 3ta o chwng thangnani kok. Ega oro hoite Ambassa o bwthangnai, Ambassa hoite Panisagar duita jaga, tai aroni chini warriors rokno tisai tlangnani kok.